Cirolu 45 6 itu 8. Iya. Nggih. Rp800.000. Nanang Pak nggih. Nggih. Monggo, terima kasih. Halo, selamat pagi teman-teman. Ketemu lagi dengan saya Sulasti Hartono. Saya tadi pakai masker, saya masih dalam kondisi batuk. Tadi itu ada orang transfer bawa rokok. Jadi saya tutup pakai masker. Waduh, semalam itu batuk itu nggak berhenti terus sampai minum air hangat, cenderung panas. Ini masih jam 7 pagi. Tapi saya mau minum obat, jadi saya mau sarapan dulu. Ini belum ada yang mau dimakan, masih nunggu suami mau dapat apa. Saya bilangnya apapun yang tidak banyak minyak, saya bilang gitu. Lapar banget semalam itu nggak tidur. Suara saya masih serak-serak gini loh. Ini karena batuknya parah. Sampai tenggorokan tuh sakit. Soalnya kalau ke kamar mandi itu kalau buang ini agak tak paksa gitu, jadinya sakit tenggorokannya. Kita tunggu sarapannya datang ya. 150. Jajannya berapaan semua? Macam-macam. Yang ini 10. Nomornya? Nomornya 3846. Saya aja. 3846 355. Sofika ya. Oke. Sarapannya datang teman-teman. Nasi pecel tok. Nasi pecel tidak pakai lauk-lauk yang lain. Belum dibayar, ini tadi orangnya ngirim nasi pecel langsung pulang. Bayarnya nanti siang, sekalian ngirim sayur untuk makan siang. Kita lihat ya apa isinya ini. Saya kalau pecel tuh nggak suka yang aneh-aneh banget. Tidak biasa makan pecel campur aneh-aneh. Kebiasaan dari kecil ya, kalau makan pecel itu tidak ada campurannya. Ini nih bungkusannya kok buruk kok. Oke, ini nasi pecelnya. Banyaknya. Ada tuh. Dia ini orang Kediri, jadi nasi pecel khas Kediri, ada mie. Aduh, kok tambahin macam-macam. Saya itu ya sudahlah, dimakan saja ya. Saya pasti akan makan peyeknya saja. Kita makan teman-teman. Nasi pecelnya orang Kediri, pedes. Pedes, manis, gurih. Ini ijo-ijonya daun singkong teman-teman. Ada mie-nya.
ada kembang turi, saya sarapan pagi karena mau minum obat batuk, masih batuk. Kayak kacang. Tahu Bali, tahu masak Bali. Kalau sini tuh gitu, pecel itu ada campurannya, ada gandengannya. Tahu Bali, tahu dimasak Bali, tahu di bumbu Bali. Ini apa nih? Kenikir. Aku tuh nggak suka kenikir sebenarnya, karena wangi. Mendoan. Mendoan enak. Habis ini diminumi air hangat yang cenderung panas. Tersiksa saya kalau batuk. Malam itu susah tidur. Baru nyenyak sedikit, gatel lagi tenggorokan. Baru nyenyak sedikit, gatel lagi. Semalam tuh bangun berkali-kali. Banyak. Saya tuh nggak suka sarapan pagi itu karena pasti ngantuk. Habis sarapan pasti ngantuk. Itu nggak suka saya. Masuk kulit duit ngantuk. Ada mie, kering tempe, tahu Bali, mendoan, peyek. Enak kok, pedes. Harganya kurang tahu, mungkin 10.000 mungkin. Atau lebih ya. Soalnya kalau di sini, kalau bener-bener cuma nasi bumbu pecel sama sayuran sama peyek tok gitu, itu 7.000. Ada yang jual 8.000. Tapi kalau udah ada tahu, ada minyak, ada mendoannya, itu mungkin tebakan saya ya 10.000-an. Biar nggak habis, bumbu pocolnya udah habis. Mendung lagi ya, masih pagi sudah mendung. Emang ngajak tidur cuaca ini.
ada kemangi, ada acar apa, ada asam timun. Udah habis ya, kebanyakan nasinya. Ini air anget. Lega rasanya. Semalam itu minum obat batuk itu jam 8:30. Saya itu merasa nyaman, nggak batuk, nggak serak, nggak gatel tuh sampai jam 11:30. 11:30 itu mulai serak, gatel sampai pagi. Tidur sebentar, batuk lagi. Oke teman-teman, saya akhiri video saya sarapan pagi karena mau minum obat batuk, tidak yang sirup. Obat batuknya sekarang bolehnya yang tablet karena sirupnya mengandung apa, nggak tahu katanya. Mengandung apa ya. Udah, saya akhiri video saya pagi ini. Selamat pagi, terima kasih.